Khoronwi Phegjaknai manai naharnai shiklano amchaini lukurok romai tisai rekha police ni yago. Koktoma Bishramganj PS by Phegjaknai Hirapur tai nonjola amchaini. Romjaknai Khoronwi ni mung angkha Yashat Mia bishi nei chi brei umorni. Tai khoroksa bishi nei chi nei umorni Omrit Deborma. Koktomao Khoronwi shikla salbrum brum no o thayo thangai Phegjaknai manai naharmani. Gana gini amchaini shikla rokno bo naharina bagai chaitogui tongmani. Omoni bagai amchaini lukurok kuthum layai o Khoronwi no police ni yago romai riu hne koktoma. Sal balugrorok hasteo Phegjaknai manai bai kwrwngwi no kwbangma shikla rokni thinang mwnakmao kwlwkno tongo. Class 8, 9, 10 rungnogo swrwngnai rok o Phegjaknai manai bai twrwk kheno kwrwngwi tongo. Boroni phai bahaike phai o Phegjaknai manai omorokno wansugui wana laijak amchaini lukurok. Bishramganj ni simi Buddho Debormani koktoma Chumui TV. আপনারা কি বিশালগড় মাননীয় কোর্টে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে? এটা কোন থানা? কয়জন আসামি? নাম কি তাদের? ওই নামটি নামটা আমি জানি না। নাম নাম কি জানি? অমৃত একজন, অমৃত দেববর্মা একজন, এরশাদ মিয়া একজন। দুজনকে বিশালগড় মহকুমা কোর্টে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে। হ্যাঁ।